Dam maw. Ka min Ci Pau hi ei. Hi na, tuni i kikupkhop ding kong hop sawt nop pawlkhat hong gen nuam. Bang hiam cih leh tua pen i biakinn ah mate i zat sound system, mixer ahi zong, mic ahi zong, instrument te ahi zong in ah koici zop ding, koici zat ding cih pawlkhat hong hawm sawt nuam ing in ah. Dynamic mic in ah Shure 57, SM57 mate hi. Pawlkhat in lasakna khawng neih thei na maw. A hiang ken hoih lo bel ci lo kai maw. A hiang in ah ama kibawlna pen bang hiam cih leh instrument a ding maw. Hih pen lasakna a kibawl hi na, pawlkhat in drum khawng peuh phan hi na, hih pen condenser mic hi na. Condenser mic pen 48 kici hi se, kikiau se. Tua a luan nang pen, tua wifi luan nang, hia zong kingah, hia zong kingah. Lai 10 le lai 6 direct kingah. A load lai 10 le lai 6 tua i deih bangbang tua bel mai lamah gen kik ni na. Dak ciang hi leuleu pen stage box. Hih sungah, hih tungah phut zeizai kul lo a, a mai-ah stage box khat. Tua i zopna hiah network Cat 5 tun Cat 6 zong pawt a. Fader a full hangin a pia tama om lo. Pia lo, a aw kilamdang lo. A ngaihna bek hi ziau. Pawlkhat hiah a full hi leh ka lai sai sian te ci pawh hi kisai lo. Na hih na gain tawh kisai hi zaw maw. Na gain vekin na sem hi zaw na hih pen. A ngaihsakna hi lai a na chen khempeuh tengin a na a deih zah a na kai to ding bek maw. Live luan kawm ding na record kawm ding. I deih khak zenzen leh a tawpna routing kong gen ding a. Hiah cut out a cihna zui ding. Ok. Cut out mate. Cut hi nungah cut out hi na. Live la luan ding. Live la phan ding. A hiang a la hin la na sem veve ding. Hua mi pia ding la ging veve ding. Ci i chen dop leh hih cut out a cihna pai ding na. Hiah local, local la ding. 9 to 16 la ding.